Wa bun a. Ya go ladian, ya go ladian. Ẹ wọ fi ẹkun na, ẹ wọ fi ẹkun na. Ne ya mi video na. Wa nọ ẹ ne ya mi video na. Mẹ wẹ imian vbe rian. Hey! Wa kidnap phone mwẹ a. Wa worry 5,000 naira nọ. Ogun gbuẹ, wa ye 5,000 naira, wa ti kere 5,000. Okay, then. Ẹ wọ ma ti na wo, ọ fe. Igho mẹ, igho mẹ. O mẹ ni 5,000 naira. Mo fẹ 5,000. Da, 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 ma, go nọ, go nọ, go nọ. Ni igho rre wa. Ẹ, 5,000 naira. Tọbọ wẹ ka. Ni igho rre wa. Okay, take my 3,000. 3,000. Ẹ wẹ a rhie ni mẹ, mẹ ne nọ wẹ. I nọ wẹ 5,000, wa rhie 3,000. Mẹ mo dia. Ẹ ta vbe dọ na ine, da khuẹ ne u do rhie 2,000 nọ kẹ ba ẹre. Uwẹ ni ẹ ladian. Oh, ẹ rhie egbe yin uwẹ a? Ah, uwẹ dede wẹ mẹ nọ ye. Ahan, di gọjẹ gba, ma na gba ikpa wan rre. Ẹ ma, I ma ta wa yin ẹ bọ. Ẹ wa ta si. Okay, uwẹ ni ẹ ladian. Wẹ la rhie egbe yin uwẹ a? Ẹhẹn, di gba. Wẹ mẹ ni mian. Eni mo yo tọ gba. Igho na ma na gba 5,000. I collect ẹre. Ẹ, egbe mẹ ya rhie mwẹ uta, but take it now. Oh, 5,000 naira wa gba. 5,000 naira wa gba. U gha rhie 5,000 naira nọ na gba nẹ. I delete ẹre. Ẹ, wẹ tu a delete ẹre, mo ka delete ẹre. Eh? Ne mẹ kena pay phone, eh. Uwu mẹ, uwu mẹ, mẹ wan. I dey craze. Di go mẹ, mẹ nọ gba. Wẹ mẹ wẹ gẹ. Ọ gba. Ija, uwa i wa ta si ne ọ ma fo nọ ma. Ẹni kede, guy ni, igho ọ gie ẹre. So, ẹni igho ma gba. And nọ wẹ ma na gba nẹ. Elu wẹ ka ya guan sẹ. Wẹ gẹ. Wẹ gẹ guan. Irẹn gie Tọgbadọ, wẹ ne Tọgbadọ miẹn mwẹ 5,000 ne mwẹ rere. First Tọgbadọ vbe gu mwẹ, wẹ te gu mwẹ, a i mwẹ sin wẹ. Nene ọ ma mwẹ toto gu mwẹ de gu mwẹ, a mu egbe na sẹ mwa na. Ọna emwi ne ọ nọ sọnnọ mwẹ, ọna emwi ne wa sọnnọ mwẹ ugbẹn so. Uzọ ma na khama ru wọn sa. Wa wẹ emwi ne vbe nọ wọn ma, wa vbe na mọmọ. Ẹ, yo ye, mẹ i vbe yere. Igho ikẹ na. 2,000 ikẹ. 2,000 wa na. Bẹghe, u bẹghe nẹ. Wa dẹ ma wa wẹ emwi. Wa okhuo nọ a rrie. Wa ru. Ẹ wẹ gbe rhie igho vbe evba ne ọ ya mu nene emwi rria. Bẹghe wa, sọn wẹ. Yẹn, wa sa, ọ ma khama mwẹ, u vbe gualọ nene igho, u ma vbe khama mwẹ. I lẹke gba vbe nian na. Wẹ sẹ. Boyfriend wẹ na i guan ni ya. Ọ miẹn igho ne uwa khian ra. Ye, ye gie. Gie. Tọgba. Egbe uhunmwu na gie ọviẹn ne ọ gie ruẹ na, ẹ. Gie na gha first and last. Ka ma rẹn wẹ ne ọ khian ye ebe ne ọ gbẹn yi rre. Wẹ mi khare. Ẹhẹn, igho ni wẹ na wẹ ne ọ khian yi. Ọ degbe sunu ẹdọ vbe. Ọ na gie wẹ rhunmwuda uhunmwu. Deghẹ ọ nọ mẹ a tobọ mẹ ya khian yi. Wẹ tobọ. Wẹ mi ta na. Ẹ wẹ a khian. I wa kpa vberriọ. I wa kpa. Wẹ ni wẹ guan ni ya. Eh? I wa kpa vberriọ. U go to my brother. Wẹ, ni mẹ ti wẹ, ni mẹ ti wẹ brother. U ma tama my brother ni kpa ma rre. Wa gbe, wa gbe, wa gbe, mẹ ti wẹ brother, wa gbe, wa gbe. Eh. Zagha. I zagha. Do ghe mi, do ghe mi. Ọsẹ nia, iya, mi ma ni igho ne ba, ma ni igho wẹ nẹ. No, do ye ma ni kpa. Ma ni igho ne a. Ma ni igho ne a, fu gbe, wa gbo. Wa gbe, wa gbo. Ah! Eke ne ọ khian vbe rhie agbọn mwẹ, ẹ, brother. U ma rere alagba ẹ, wa bẹghe. Ye ma gbe ya pupu, wa bẹghe, gu gbe. Ivbiorre ye bi a. A te wẹ ivbiorre ghi ka obọ biẹ ọna ye bi vbọ. Vbe iran gha mwa mẹ ha na. Hey! Oyibo pepper, two of you na pepper. When you chop in pepper, una go red like pepper. Wọ red like pepper. Hey. Tọgba. Oye. Ẹsẹ. Ọ. Ọ na wẹ wa sẹ owi mẹ rẹ na, ya i ghẹ emwi rhọkpa. Ọ. Uwa mwẹ kue. Wa gu ghughu ko ni. Ọ, ijọ, ijọ wa. Irẹn rre owa, irẹn rre owa. Ma ga ya owa. Lakẹ ya wu owa, wọ yan owa nọ na la owa. te mu ẹn. Wọ yan nene kua. Amen. Tamata, iye ọmwa ne ọ yan, iye ọmwa ne ọ yan. Ya wa tọ ọmwa ne ọ yan. Ne uwu ni mẹ do koko ọmọ ne ẹvbo, ne ẹvbo biẹ. Wẹ mẹ do koko ọmọ ne ẹvbo biẹ. Eh? Wa kha. Unu wa rọ. Unu wa ghi nọ. Ghe wẹ. Ukpako, ukpako vbe uwa. Iye mẹ, iye. Eri ka na wẹ, ina wẹ khian, khian vbe lọ, Osanobua o, vberriọ sẹ. Ukpako vbe na dada kan ye femi sẹ mẹ. Wo dia ga mẹ ya ota. Ẹ o. No give me share. No. Mama. Eh? Eh? Hey! Okay, uwẹ ne ọ ta na wẹ mwẹ fo. Rọkpako. Eh? Ena mẹ miẹn ẹdẹ nọ. Ziengbe o. Wa na. Imẹ. Wa na miẹn video. Ọ wẹ nọ, a wọ yan. Ọmwa ne ọ rre uwẹ nọ, te wa khọ mẹ. Ọ te khọ? Wa na miẹn. Ọ, ma ya ye uwẹ nọ. Uwẹ ghe ọse ma hin. Ayen. Ma uwẹ. Ma gui kọ. Yo. Ma, e video ni la wa delete ẹre. A rhie emwi kherhe nuẹn. U delete ẹre la o. Emwi ne ọ kẹkẹ ne uwẹ wa nẹ mẹ ẹre nian. Vbene a hia ya te matter na ẹre. Vbene a hia ya settle ẹre, ọ kẹkẹ ne uwẹ a nọ. Ẹ nu a gha wa rhie mẹ, de nu a rhie mẹ. Emwi ne I gualọ gualọ. Na ke na miẹn video ni tẹn mwẹ. De nu gualọ. De ne uwẹ gualọ na, wẹ a rhie emwi kherhe nuẹn ne u delete ẹre. Eban wẹ nọ sa nọ na. Ẹ vbe emwi ọvbehe, vbene ima wẹ wa mudia emwa na nian, uwẹ ko wa rhie mwẹ la owa nian. Iyo. Wa fian mwẹ re. Hah? Wẹ gha vbe fian mẹ re nẹ, mẹ vbe fian uwẹ re. Ẹ ma sa. Iyo. Ọ wa fo. U ya fian mẹ re. Ẹ ti khian fian wẹ re, ya fian wẹ re. Hey, yo. Bako. Lọ nia. Ya rhie emwi kherhe nuẹn, ya rhie emwi kherhe nuẹn nian. Awa, de nu, u ya vbe shop mẹ tin ya. Enu ma oseghe. De nu ma oseghe o. Hey! Eri wẹ to ya? Wọ to ghe gha imẹ. Eri u la, eri wẹ la. Isha, ẹ do tu la sẹ yan mwẹ. Okay, prevention are better than cures. Mu. U ya rape mẹ a? Vbe gu kie trouser. Wẹ fun. See you not and see you not where. See you not as soon. Hey! Hey! Wọn gbo ni ma la ma ke mi fo na. Ẹhẹn. Wọ ni a de mu. Wọ ni a de mu. Okay, no dey me. Ẹhẹn, ẹ worry. Wa ke miẹn. Mẹ tobọ vbe ya trek ya rrie Lagos. I ya kọ, I ya kpe ikpe 100 copies. I'm going to wash 100 copies. I ya kpe 100 copies na. I ga lele market ya bọ. Imu na anointed. Army man. Ọsẹ na, isha, unu wẹ wa mu na. Sunshine. Ọsẹ kọ, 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 ẹ worry. Wẹ i rre na. Ẹhẹn, te mianmian. Ya wẹ, imu ne late soul to soul. I wa viọ vbene 500 copies ye ni, because irẹn wẹ already khian fo vbe ẹrinmwi. I wa mu nẹ. Mudia nian. Wẹ la rre, ya mu nọ ma vbe. Ya wẹ viọ na, viọ na wẹ okeke vbe rre, only have 25 copies. La rre. Ọ ha mẹ ban. Wẹ iran ni wọn vberriọ na, a rherhe rẹn ghi iran mwa, ọ do wẹ kobọ si kpalọ, tare. Wa ti vẹ obọ yọ mu wan. Wọ mu ẹko mẹ. Ẹ, u nọ da si. E o ghẹ kpoli ẹka, eri wa gele yẹn yan o, nagging wife, a gha gbo ẹkpa yi. Erhunmwu ne imẹ wa na, ẹ na hin wẹ, Osanobua ne ọ gie ẹbi viẹn eha, ne ima wa gha gbọgba.